Ƀuôn sang anih tơčĕ kơ tơlơi mđung tơlơi ră tơlơi Jrai New Free grăp mơnit mông hăng tơlơi thâo kơ ană ƀuôn sang plei pla Dega ta lĕ, anai lu ƀuh lŏm ta kơ tơlơi tui duah sem lăng hăng tơlơi ĕp kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai hăng tơlơi tui duah sem ƀu hmâo tơlơi soh ôh mĕt wa, sa tơlơi yôm phăn kơ abih bang amăng tơlơi hơdip kơ ta pô. Laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ta pô ta hmâo tŭ, ta sa čô mơnuih dŏ amăng kơnăm mơmŏt, ta djă apui, tơlơi ñu pơngač, amăng tơlơi phiăn, lĕ amăng tơlơi hơdip kơ ta pô, wơ̆t amăng sang anŏ, plei pla tơm sĕ mơ̆n. Anŭn mông anai kơmơi kiăng ră tơlơi biă, ră anai kơmơi ƀuh amăng tơlơi gun tăk, amăng tơlơi phiăn mơnuih Dega ta lĕ ta dŏ kơƀah. Amăng tơlơi phiăn kơ ta pô, lĕ ta dŏ kơƀah kơ tơlơi kơ bruă ta ngă ta ƀu thâo krăn ôh, ta ngă brơi kơ hlơi. Laih dơ̆ng, ta thâo laih ta mă bruă pơ kơ arăng hơget ta jing arăng brơi kơ ta. Anŭn hmâo dua črăn kơ tơlơi čun biă kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta tơña hăng tơlơi bruă mă. Laih ta tơña kơ bruă lŏn čar, laih tơña kơ bruă tơlơi đaŏ. Yua anŭn lu mơnuih ruă ruê kơ tơlơi đaŏ đa lĕ tơpul anai, đa lĕ tơpul adih. Anŭn anai tui kơmơi dŏ tơngah lan mơi hmư̆ mơ̆ kơ tơlơi anai mĕt wa. Samơ̆ abih bang bruă mơi ƀu lăng tơlơi anŭn ôh. Yua tơlơi đaŏ, lĕ tơlơi phiăn pô adih, wa tơlơi tơpul anai, wa tơpul adih kơ bruă gơ̆. Tơpul sang anŏ ta mĕt wa. Kơ hmâo tŭ anŭn bĕ. Ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ abih bang bruă kơnơ̆ng ha sa Ơi Adai đôč. Tơdah ñu lu tơpul mơ̆ ñu hmâo Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng anŭn lĕ anŭn ƀu djơ̆ tơpul ta ôh anŭn. Anŭn tơlơi anŭn ta khŏm phải đuaĭ. Tui kơmơi dŏ pơ Thái anai, wơ̆t dŏ Việt Nam sĕ mơ̆n. Ñu lu tơpul djuai tơlơi đaŏ, đa đaŏ anai, đa đaŏ, đa tơpul đa đaŏ anai, đa ñu iâu Trưởng Lão, đa Baptist, anŭn dih, đa Cơ Đốc, đa Phục Lâm. Samơ̆ ta ƀuh tơlơi abih bang tơlơi ñu pơanăn anŭn lĕ ñu hmâo yang pơkŏn mơ̆. Tơdah tơm anăn anŭn lĕ ñu hmâo yang pơkŏn anŭn ih răng tơ mơ̆. Anŭn anăm nao. Tơdah sa Ơi Adai Yêhôwa anŭn ha sa đôč. Ta anăm hil, ƀôdah ta anăm brŭk, ta anăm pơneč, ta anăm koh kăp ta ôh ană tring ƀuôn sang. Brơi tơ ih thâo lăng, lăng dăng brơi tơ ih. Tơpul anai tơƀut anai dŏ, tơpul anai dŏ, samơ̆ abih bang bruă sa Ơi Adai. Pơ kơ lĕ kơ tơlơi bruă mă. Anŭn mơi ră ruai kơ tơlơi bruă ngă anŭn. Pơ ñu đaŏ ñu kah Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ mơ̆n. Pơ ñu lĕ ngă bruă kơđi čar. Pơ gah tơlơi đaŏ gah ñu iâu gah Việt Nam. Ñu iâu Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam. Ñu hmâo ngă bruă kơđi čar, hiư̆m pă tơ ñu anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơi kiăng ră ruai biă kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta tơña hăng tơlơi mơi tơlơi čun klĕ kơ mơi ƀuh. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn ala anai mĕt wa ană tring ƀuôn sang. Ta khŏm hmâo bruă mă, ta thâo hơdip. Anŭn ră anai brơi Ơi Adai brơi rĭm kâo lĕ pô rĭm čô ană tring ƀuôn sang ta lĕ brơi ta ƀuh klă. Hiư̆m pă ta ƀuh. Hơnai Ơi Adai brơi laih pơjeh rĭm čô ta. Anŭn kơmơi kiăng pơhmutu biă, pơhmutu sa čô khua. Hlâo ñu đuaĭ hyu anih ta. Amăng hră Yơt Lê hmâo. Yuan pia truyện, câu chuyện. Sa čô pô khua anai hiư̆m pă, hlâo ñu đuaĭ hyu ta ñu brơi bĕ kơ ană biă kơ ñu. Đa dua prăk, anŭn lĕ prăk ñu iâu prăk klang anŭn. Anŭn brơi ta thâo pơhiăp abih bang hơdră anai anŭn kơ ñu thâo tơlơi čun ƀuh kơ hơdră anai. Đa dua prăk, đa klâo prăk, đa rơma prăk anai yơh. Pơhmutu anŭn. Pô khua ñu anŭn, ama ñu anŭn đuaĭ hyu ataih anŭn sui kơ ñu kơ lĕ. Samơ̆ ană biă ñu anŭn ñu thâo yơh ama ñu anŭn lĕ. Hil đač tĭng ñu iâu yap kơ yap biă mă. Tŏng ten mă tơlơi ngăn, hmâo ngăn, huĭ rơngiă ngăn anai. Anŭn ama ñu anŭn. Yuan pia kỹ càng, ama ñu anŭn tơlơi khắc nghiệt, tơlơi kông ngăn yơh. Ană ñu rơma čô, kơ hmâo tŭ rơma čô anŭn lĕ anăm ñu pă. Sa čô anăm mă prăk anŭn. Nao tơlơi sĭ mlia. Lăm sa prăk jing hmâo rơma prăk. Pơ sa čô hmâo dua prăk anŭn sĭ mlia mơ̆n. Lăm Pă prăk, dua prăk hmâo hĭ sapăn prăk. Ƀơi sa čô dơ̆ng mơsĕ mơ̆n, 10 prăk. Rơma prăk, hmâo hĭ 10 prăk. Anŭn yơh. Ƀơi sa čô dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu huĭ luč hĭ prăk anŭn. Sa ngă ñu. Čoh mă, čoh lŏn dơr hĭ gơ̆. Anŭn yơh. Dơr hĭ prăk anŭn truh hrơi ama ñu glĕ tăm tơña. Ơ dăm. Ơ dŏ mơ̆, ơ dra. Ih rai anai biă kơ ngăn tŭ kơ biă ih. Samơ̆ hiư̆m pă. Pô nao mơ̆ng blung pô ča prăk anŭn hmâo hĭ klâo prăk. Pô hơčâo dơ̆ng hmâo hĭ sapăn prăk. Nao đĭ bơnga ñu. Brơi glĕ. Pô hơčâo dơ̆ng hmâo 10 prăk, hmâo 20 prăk lĕ brơi glĕ. Pô hơčâo hiư̆m pă tơña, ama ñu tơña pă prăk pơ ih lĕ. Ñu lĕ kâo thâo ih ama, ih sa čô mơnuih tĭng, yap kông tren ƀu huĭ kâo luč prăk ñu lĕ. Kâo dơr hĭ, anai kâo mă 10 prăk anai ih dơr kâo, dơr kâo pơyơr kơ ih, pơyơr kơ ih 10 prăk mơ̆n. Ih ƀuh. Samơ̆ hiư̆m ama ñu lĕ. Ñu lĕ ơ yang sat đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, anăm dŏ ƀơi kâo. Ih ƀuh. Ama ñu tơm pah. Ñu či mă prăk pô 10 prăk anŭn dơr mơ̆ng lŏn anŭn pơpha ƀing rơma čô, hmâo pha ƀing pă čô anŭn dơ̆ng. Hmâo lĕ ñu hmâo thêm dơ̆ng. Anŭn kâo pơhmutu tơlơi čun kơ tơlơi hơdră, kơ tơlơi prăk klang. Anŭn tơlơi prăk klang. Yua anŭn ayŏng adơi ta tơña hrơi tơm brơi blan đĭ ƀuh laih. Hội thánh Tin Lành Đấng Christ yua hơget ñu ngă bruă đĭ čar. Pô Hội thánh Việt Nam, Thần Tụy Việt Nam anai yua hơget ñu ƀu ngă đĭ čar. Anŭn tơlơi ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Ñu pơdăp hĭ gơ̆. Bruă đĭ čar rĭm čô Việt Nam, mơnuih lŏn čar tơpơngư ta ñu thâo bruă đĭ čar. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu thâo ôh mĕt wa. Tui phung găp kâo juăt ră anai ƀing mơi dŏ sơkrư̆ mơ̆n. Gah anih Sô Mahang, hmâo lŏm tơkring kuan dơ̆ng. Ră ruai ƀuh ră anai ñu lĕ, ta anai lĕ. Ta khŏm hơgŏm. Ta ngă bruă mơ̆ tơlơi hơgŏm. Tơlơi đaŏ ñu lĕ, ta đaŏ Ơi Adai gơ̆. Bruă kơ đĭ čar ta lui mơ̆ng lăm ñu lĕ. Samơ̆ arăng brơi ta đaŏ gah Yuan, ta mŭt kơ tơpul Yuan, ta Hội thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam kơ arăng ngă, ngă sat ta ñu lĕ. Ta mŭt đaŏ kơ anŭn. Ta rơngai tơdơi anŭn ta, anŭn mŭt kơ anŭn bruă ta kơ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp, ñu ƀu thâo ôh, tŭ pơsoh kơ ñu pô mơ̆n phải ñu ƀu sang. Ih pơmĭn mơ̆, lăm sa čô mơnuih lĕ. Nao ƀơi ia hơjan ñu ƀu pơsah. Mơ̆ng nao gah tơpul Yuan ñu ƀu khŏm kơkuh rup trah yơh. Samơ̆ ih lăng mơ̆ng tah ih lĕ ƀu djơ̆ kơkuh rup trah, samơ̆ akŏ ñu tih kơkuh rup trah lĕ akŏ ñu tih mơ̆n ƀă. Huĭ kâo ruai abih bang ayŏng adơi ta pap ñe, anŭn anih lĕ tring Việt Nam kơ tơlơi kơmpŭ kơ Ơi Adai anai. Anŭn kơ mơi grăp mơnit mông mơi mơtă mơtăn tơlơi đaŏ khŏm hmâo bruă mă ană tring ƀôn sang ah. Lĕ tơlơi đaŏ lĕ mŭt tơpul Yuan anai lĕ abih bang bruă kơ ñu lĕ, akŏ ñu lĕ, kơkuh rup trah. Yua hơget kơ mơi pơhmutu akŏ, tơpul hơpô rơdêh anŭn mơ̆n wa. Ih thâo lĕ či pô rơdêh, pô djă rơdêh anŭn lĕ. Ñu phara hăng ƀing đĭ pơtlon, pô djă rơdêh tui hloi ñu git. Ñu git nao mơ̆ng čroh nao mơ̆n. Đĭ čư̆ ñu đĭ mơ̆n, nao mơ̆ng ia ñu nao mơ̆n, ƀing git. Pơ ƀing pơtlon ñu djai yua. Ƀing pơtlon ñu hmâo djă rơdêh ôh ñu, ñu lĕ kơnơ̆ng đĭ đôč ñu lĕ. Ñu lĕ mơi kơnơ̆ng đĭ rơdêh đôč lah, ñu lĕ. Mơi hmâo djă, mơi hmâo, nao pơthâo kơ mơi kơnơ̆ng đĭ djă rơdêh đôč. Mơi kơnơ̆ng đĭ đôč ñu lĕ. Anai hmâo phara, mơi kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ akŏ ñu tih lĕ, kơkuh rup trah, djă kơkuh rup trah, hiư̆m pă lĕ ta mĭn. Anai ñu ƀing đĭ, hăng ƀing djă anai ñu tlaih mơ̆n. Anŭn yơh tơ ƀôn sang mĕt wa khŏm tŭ ƀôn sang đih ta čĕ, kơ tơlơi mơ̆n đung, hăng tơlơi yơh lĕ anai, brơi abih bang ană tring ƀôn sang ta pơñen. Yua dah tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ ñu dŏ čơm mơnuih lu. Ơi Adai, ƀu djơ̆ ñu dŏ sang jơnum ôh, Ơi Adai mĕt wa. Pô hlơi ngă tui, tơlơi đaŏ hmâo bruă mă. Bruă mă lu ră anai bruă mă. Anŭn ƀing ih anăm tăk wĕ ôh kơ tơlơi ôh tơpul anai lah ƀu djơ̆ tơpul mơ̆n ƀu djơ̆ ôh. Kơnơ̆ng hơčâo Ơi Adai. Samơ̆ hơčâo Ơi Adai brơi ih ruah tơlơi đaŏ. Ơi Adai hmâo bruă mă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ta pĭt ôh ană tring ƀôn sang. Tơlơi anŭn ƀai yơh tơlơi biă kơ tơlơi ră ruai, mơthưr kơ ană čar kơmar Dega ta brơi ta thâo pơñen, hăng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng abih bang khŏm hmâo bruă mă. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t Việt Nam, tar ƀar lŏn ala brơi ih pơñen. Hơget mơi pơhiăp mơi thâo djơ̆ hơdlĕ. Hơget mơi ră ruai mơi ƀuh găl hơdjơ̆. Yua anŭn mơi abih bang bruă. Mơi ră anai ƀu djơ̆ kơ pô, pô phat kơđi pô ayŏng adih. Wa anai mĕt adih ôh. Brơi rĭm čô ta pơrăng mă kơ ta pô. Ta anăm mĭn ƀuh kâo anai đaŏ kơ anai kâo tlaih lĕ kâo hmâo. Tơlơi tlaih ih pô ih thâo, tơlơi tlaih lĕ arăng pô ih ƀuh. Mơnuih tơdang mơnuih ñu thâo. Tui kâo pô, hmâo pô hlơi ôh thâo mơ̆ng pran kâo dih hơget ñu mĭn. Ta ƀu thâo, kơnơ̆ng Ơi Adai ñu thâo. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng yua dah Ơi Adai ñu thâo hiư̆m pă. Ih, Ơi Adai ñu, ih bruă mă, ih đaŏ Ơi Adai sĭt mơ̆. Ih jao Ơi Adai mơ̆. Tơlơi đaŏ ih hmâo bruă mă mơ̆. Ơi Adai ñu thâo. Laih dơ̆ng Ơi Adai ñu thâo, mơnuih thâo mơ̆n. Anŭn ană tring ƀuôn sang. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa ană tring hmâo mơnit mông, mơi mơđung dơ̆ng tơlơi lĕ Jrai New Free krăp hrơi mông mơtam mơtam ană ƀuôn sang Dêga. Anăm tơlŭk, laih anăm tơwăl, laih dơ̆ng anăm alah ôh tơlơi. Khăm ngă ih hơdip alah. Hơdôm ta či hơdip. Yua dah ră anai Ơi Adai khăp pap biă mă kơ mơnuih ƀơi lŏn anai. Ñu brơi laih ană Yêsu Krist djai brơi kơ ta laih. Brơi ta ră hơdip ră anai hơget ta kiăng ngă brơi, pơmơak brơi kơ Ơi Adai Ama. Kơ ta pô. Ta khăp ngă. Anŭn kah ta hmâo tơlơi mơyun Ơi Adai či brơi kơ ta. Hmâo sa jing dua ta hmâo tŭ prăk kơlang anŭn. Ta anăm dơr ôh tŭ gơnam gơnam Ơi Adai brơi. Ơi Adai kiăng yua rah mơjeh tar ƀar. Yua dah Ơi Adai ñu brơi tơlơi mơyun mơnuih ta phara phara. Đa thâo yit lê. Đa thâo bruă mă, đa thâo gum gôp, đa thâo tơlơi mơthưr, đa thâo mơlir. Hơră, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo hăng tơlơi khăp. Ta răng mă anai tơlơi pô đaŏ kơkuh rup trah, hlơi tơlơi đaŏ hmâo bruă mă ih weh đuaĭ mơ̆n. Anăm tŭ kiăng. Tơlơi đaŏ ƀơi hmâo bruă mă tơlơi đaŏ djai, tơlơi anŭn kơnơ̆ng tơdah ih dŏ hăng ñu lĕ ñu khŏm, ih khŏm djai hăng ñu mơ̆n. Anŭn ană tring. Mông anai bơni ƀuôn sang khăp ih sĭt lăng.